M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu oyera. Amen. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, ndikulandireni pano pa utumiki wa Tiyankhuleni Ambuye. Lero lolemba pa 20 January 2024 ndipo ndi lolemba la Mulungu wachiwiri pa chaka cha chipembedzo. Mawu oyamba tidzawerenga kuchokera m'buku la Aheberi mutu 5 ndime 1 mpaka na 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Honesta Malindo, wophunzira pa St. John's Girls Secondary School mu Diocese ya Mangochi. Ndipo salimo lidzachokera pa salimo 110 ndime 1 mpaka na 4. Mthenga wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Marko oyera mutu 2 ndime 18 mpaka na 22. Tikumbutsane kuti Mulungu uno ndi Mulungu wopempherera umodzi wa akhristu. Choncho tiyeni akhristu tigwirane manja tipemphere kuti zimene Ambuye Yesu adafuna kuti ife akhristu tikhale amodzi mwa Khristu zichitikedi. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Joseph Kimu, a director a Radio Maria Malawi kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu ankalata kwa Ahebri. Mkulu wa nsembe aliyense amasankhidwa pakati pa anthu, namuyika kuti aziwayimirira pamaso pa Mulungu. Ntchito yake nkupereka mphatso ndi nsembe chifukwa cha machimo, popeza kuti iye yemweyo ali ndi zofowoka zambiri. Ndiye kuti angathe kuwalezera mtima amene ali opanda nzeru ndi osokera. N'chifukwa chake awumirizidwa kumapereka nsembe chifukwa cha machimo a iye yemwe, ndiponso machimo a anthu ena. Palibe munthu amazitengera yekha ulemu okhala mkulu wa nsembe onse, koma amachita kuyitanidwa ndi Mulungu, monga momwe adayitanidwira Aaroni. Momwemonso Khristu sadazikweze yekha ku ulemu okhala mkulu wa nsembe onse, koma Mulungu ndiye adachita kumuwuza kuti, iwe ndiwe mwana wanga, ine lero ndakubala. Penanso Mulungu adati, ndiwe wansembe mpaka muyaya, unsembe wake onga uja wa Melkizedeki. Yesu, pa nthawi imene anali munthu pansi pano, mofuwula ndi molira misozi, adapereka mapemphero ndi madandawulo kwa Mulungu, amene anali nazo mphamvu zompulumutsa ku imfa. Ndiye popeza kuti adazipereka modzichepetsa, Mulungu adamvera mapemphero ake. Motero Yesu, ngakhale anali mwana wa Mulungu, adaphunzira kumvera pakumva zowawa. Adasanduka wangwiro kotheratu, adakhala gwero la chipulumutso chosatha kwa onse omvera iye. Ndipo Mulungu adamtchula mkulu wa nsembe onse, unsembe wake onga uja wa Melkizedeki. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Marko. Marko mutu 2 ndime 18 mpaka na 22. Pa nthawi yomweyo ophunzira a Yohane M'batizi ndiponso
Afarisi ankasala zakudya. Anthu adadza kwa Yesu namufunsa kuti, kodi bwanji ophunzira a Yohane ndi ophunzira a Afarisi amasala zakudya, koma ophunzira anu ayi? Yesu adati, kodi anzake ankwati angathe kumasala zakudya pamene mkwati ali nawo pomwepo? Chosatheka. Pamene mkwati ali nawo pomwepo, iwo sangamasale zakudya. Koma idzafika nthawi pamene azawachotsere mkwatiyo. Pamenepo ndiye azidzasala zakudya. Munthu satenga chigamba cha nsalu yatsopano nkuchisokerera pa chovala chakale, chifukwa akatero chigamba chatsopano chija chimakoka nkunyotsolako chovala chakalecho. Ndiye kung'ambika kwake kumakhala kwakukulu kuposa kale. Ndiponso munthu sathira vinyo watsopano m'matumba achikopa akale, chifukwa akatero vinyoyo amaphulitsa matumba aja, ndipo choncho vinyo uja amatayika, matumbawo nkutha ntchito. Koma vinyo watsopano amamuthira m'matumba atsopanonso. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, pali maphunziro angapo amene titha kugawana ndi kusinkhasinkha kuchokera m'mawu a Mulungu amene tawerenga. Poyamba, mawu oyamba ochokera mkalata ya kwa Aheberi, ena amati Ahebri, muli maphunziro awiri. Phunziro loyamba akutisonyeza kuti wansembe, kalero amati wansembe wamkulu kapenanso ansembe ena, amachokera pakati pa anthu, ndipo iyeyo monga mmene alili anthu amene akuatumikira ndi ochimwa chimodzimodzi ngati enawo. Ndipo pali mawu osangalatsa amene mulembi akunena, amene ndikhulupirira kuti makamaka ife amene Mulungu anatiyitana kuti tikhale atumiki a Mulungu atha kutithandiza kukhala anthu odzichepetsa pamene tili kutumikira ngati ansembe kwa anthu amene Mulungu anatipatsa kuti tiwatumikire. Mawu ake ndi awa: popeza kuti iye yemweyo ali ndi zofowoka zambiri, ndiye kuti angathe kuwalezera mtima amene ali opanda nzeru ndi osochera. Mawu amenewo ine andikhudza kwambiri, andithandiza kuti pamene ndili kulalikira, pamene ndili kusamala akhristu, ndizikumbukira kuti ineyo ndiye oyambirira kuzindikira kuti ndine ofowoka, motero ndiziwalezera mtima. Ndipo mfundo yachiwiri ndi pamene mulembi wa kalata imeneyi ya kwa Aheberi akutionetsa kuti wansembe
wopanda zofowoka, wansembe wamkulu ndiye Yesu. Motero kuti ineyo ngati wansembe amene ndasanduka wansembe kuchokera mu gulu la anthu ofowoka, inenso nkukhala ofowoka, ndiziyang'ana kwa wansembe wamkulu, wansembe woyera, kuti iyeyo azindithandiza tsiku ndi tsiku kuti ndizifanafana naye. Muthenga Wabwino tinganene kuti muliso maphunziro awiri kapena atatu. Phunziro loyamba ndi nkhani yakusala zakudya imene tawerenga, akuti pa nthawi yomweyo ophunzira Yohane M'batizi ndiponso Afarisi ankasala zakudya. Ndi anthu adadza kwa Yesu namufunsa kuti kodi bwanji ophunzira a Yohane ndi ophunzira a Afarisi amasala zakudya, koma ophunzira anuwa ayi? Pamenepo pali phunziro lalikulu. Zimene akunena Afarisi ndi ophunzira a Yohane ndi zoona, ndipo zimachitikadi kuti mphunzitsi amaphunzitsa ophunzira ake zinthu zingapo zowathandiza kuti aziyeretse, zowathandiza kuti akhale okoma koposa pamaso pa Mulungu. Chinthu chimodzi chimene amaphunzitsa ndi kupemphera. Amaphunzitsa mapemphero osiyanasiyana. Komanso chinthu china chimene amaphunzitsa ndi kuwaonetsa iye yemwe pakuchita ndiye kusala zakudya. Ifeyo tikuphunzira chani pamenepo? Apapa chimene ifeyo tikuona kwenikweni funso ili la ophunzira a Yohane M'batizi ndi Afarisi sikuti kwenikweni akufunsira mu ubwino kapena mu chikondi, koma funsoli mukalimvetsa, mukalisuzumira mkatimo, ndi funso la mtopola. Kuti makamaka Afarisi chilichonse chimene Ambuye Yesu amachita amachisuzumira ndi kufunafuna chifukwa choti amuweruzire. Chocho sikuti ndi funso la kufunafuna ubwino ayi, koma kufunafuna chifukwa. Ndiye apa Ambuye Yesu akuwaonetsa mkatikati mwa mawu amene Ambuye Yesu akufotokoza ndikuti nthawi zina ifeyo timangokakamira zinthu zakubwalo kusiya zinthu zenizeni zothandiza moyo wauzimu. Kapena kukakamira pa nkhani ya zakudya, kapena kukakamira pa nkhani ya kuvala, kapena kukakamira pa nkhani ya miyambo, kuyiwala chenicheni. Tsono apa akufuna kuwaonetsa kuti apapatu kusala nkwabwino inde, koma amene alipoyu ine Yesu Khristu ndikuposa kusalako. Choncho maso athu, maso awo anena kukhala pa Yesu. Mfundo yachiwiri imene tikuyitola mawu amene tawerenga awa lero ndi pamene Ambuye Yesu tsopano popitiriza phunziro limene wapereka pa nkhani ya kusala, kuti ophunzira a Yohane M'batizi amasala, ophunzira Afarisi amasala, koma ophunzira Ambuye Yesu akuti sakusala, akumangodya. Ndi Ambuye Yesu kuchokera ku mawu amenewa akutipasanso phunziro lina. Ndi pamene tsopano akukamba za chovala chatsopano. Simumakachitenga nkuchika chigamba pa chovala chakalekale. Kachiwiri, vinyo watsopano simmatsira m'mabotolo
akalekale kutanthauza kuti chani? Pamene pali maphunziro akulu amphamvu. Pa nkhani ya chovala tikumvetsa bwino, sitisowa kuti titanthauzire, koma pa nkhani ya mwina vinyo ndi bwino kutanthauzira kuti timvetsetse kuti zimakhala bwanji. Mmene zimakhalira mwachidule ndi kuti akamakolola vinyo ujeni mphesa uja, ndipo akafinya vinyo uja watsopano uja amamusunga m'mabotolo azikopa zatsopano. Tsopano akakhala m'botolo la zikopa zatsopano zija, pakupsya vinyo uja zikopa zija zimatanuka. Tsopano ngati mutenga chikopa chakale ndikutengamo vinyo watsopano, ndi kuti chipitirira kutanuka ndipo chiphulika. Tanthauzo lalikulu limene ife tikutola pamene pandilotani. Tanthauzo lalikulu limene ife tikutola pamene pandira kuti moyo wathu umayenera kukhala moyo okonzeka kuphunzira zinthu zatsopano, kuphunzira njira yatsopano, kachitidwe katsopano. Zimachitika mwina chisanzo chake sichingakhale chosangalatsa kwambiri, kuti nthawi zina kapena pa parish wafika bambo mfumu, iye anazolowera kuti zinthu pakuchita kaya ndikupanga chonchi kupanga chonchi kupanga chonchi kupanga chonchi. Mwina akhristu ena atakubwera kuti komatu izi bambo titha kupanga munjira iyi yatsopano, kaya ndi fundraising imene kaya ndi zachitukuko pa parishi titha kupanga munjira yatsopano, ngakhale kulowetsa kumene mastatus mabuku aja maubatizo ulimbitso kaya chani, kuti bambo masiku anotu kuli programu ina ya kompyuta kuti malo moti tizikalemba nzemabuku muja tabwino titha kulemba, koma titha kuzichotsa mmenemo nkuzilowetsa mmenemo nkuzisunga bwinobwino. Ngati mukufuna nthawi yomweyo kaya muzitumize ku diocese, koma chifukwa chakuti iweyo m'maganizo mwako unazolowera kuti zinthu timapanga chonchi, sufuna kuti utani usinthe. Zimenezi zitha kuchitika ngakhale pa kampani. Anthu anafikapo kale akhalapo pamenepo zaka 40, ndipo kapangidwe kaka zinthu ndi 1 2 3. Abwera wina kunena kuti komatu tithatu kupangatu munjira ina. Tsopano zimaopsa kwambiri makamaka pamene anthu aja amene akuona kuti zinthu izi titha kuzipanga munjira ina ndi kuzipanganso bwino koposa, alankhula atulutsa maganizo awo, tsopano amasanduka ngati adani, chimene sichinayenera kukhala chotero. Yesu Khristu akusanduka ngati mdani, akusanduka ngati wosokoneza, chifukwa sakungoti oye poti zinthu zidali chonchi monga anali kupangira Mose mpaka na lero kaya chani tipangenso chimodzimodzi. Yesu Khristu akubweretsa maganizo atsopano. Yesu Khristu akubweretsa njiraso yatsopano, njira yokondera Mulungu, njira yodziwira Mulungu, njira yolemekezera Mulungu. Ndiye abale, pakumva mawu amenewa tiyeni tipemphe Mulungu, tapempherere azitsogoleri athu, ansembe, aepiskopi, kaya akatekisti, onse amene akutsogolera kuti akhale anthu amene akuzindikira kuti iwowo achokera mgulu la anthu, ndipo iwowo ndi iwonso ofoka, ndipo akhale ndi mtima woleza, owalezera ena ajanso amenenso mwina pena ndi penanso akulephera. Komanso tiyeni tipemphere kuti tisakhale anthu ongokakamira malamulo amenenso mwina akungoonetsa zakubwalo osati za uzimu, osati zamkati, komanso tikhale anthu amene tili okonzeka nthawi zina kusintha maganizo ndi kumvetsera. Pa Chingerezi tinganene kuti alternative opinion, popanda kudana naye munthu uja amene watiuza maganizo atsopano, amene watiuza njira yatsopano. Amen.